1960 аз 12 январы горӕт Цхинвалы горӕххӕсткомы къухдариуӕгад рахаста ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ адӕм ӕркӕсой сӕ хӕдзӕртты ӕддаг бакастмӕ. Нӕ уыди бар сӕмӕ арызт ма уыдаиккой сӕ фасадтӕ, нӕмӕнгӕй хъуыди сӕмӕ уыдаиккой номертӕ алкӕцы хӕдзарыл дӕр. Бирӕ фатерон хӕдзӕрттӕ чи уыдысты, корпустӕ кӕй хонынц, уым алкӕцы дуарыл дӕр хъуамӕ уыдаид фыст йӕ мыггаг, хӕдзары хицауӕн. Афтӕ ма нӕ уагътой, зӕгъӕм, нӕ балкъӕттӕ кӕй хонынц, уым семӕ сӕ псултӕ ауагътаиккой, семӕ сӕм сур кодтаиккой. Нӕдӕр уыдис гӕнӕн ныхасын афиссатӕ кӕнта листовкӕтӕ хӕдзӕртты къултыл. 2006 январы 1962 азы йӕ куыст райдыдта Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕ. 12 сахат куы сыххӕст ис, уӕд сӕ станоктӕ байкодтой кусджытӕ, сӕ фӕллӕуыдысты сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ног куыстуат байдыдта архайын горӕт Цхинвалы. Ӕмӕ зӕгъын ӕмӕ дун фыццӕгӕм февралы Советон хицауады рӕзты ахӕм уынаффӕ сӕмӕ хорзӕхджын ссӕуой бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, бирӕ кӕмӕ райгуырдис, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдон ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстон уыдис фӕнджай ӕртӕ сылгоймаг кӕдон схъомыл кодтой фондз сывӕллоны, дун цыппар сылгоймаг ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ 10 мадӕн та уыдис ӕвдгай сабийы. Фараст сывӕллон та уыдис Тедеты Лизӕйӕн, Ӕлборты Дусяйӕн ӕмӕ Хуыбылты Лизӕйӕн. Февралы мӕйы йӕ гастролтӕ райдыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль. Кафт ӕмӕ зарӕг ансамбль йӕ ныма Симд нӕ хуындис, Симды радтой фӕстӕр. Галаты Барис ӕй сарӕзта, бындурвӕрӕг уыди Галаты Барис. Ӕмӕ йӕ гастролтӕ райдыдтой Сочӕйы. Уый фӕстӕ ссыдысты Воронежмӕ, Липецкмӕ, Горькимӕ, ныццыдысты Белоруссимӕ дӕр. Мӕ сӕйраг концерттӕ уыдис февралы Мӕскуыйы Кремлы. Стыр дзӕбӕхӕй райстой, стыр хсондзинад райстой концертмӕ кӕсджытӕ, уыдиджы фӕсарӕйнаг уазджытӕ, цӕвиттон уыди Кубайы делегаци, уыдон дӕр тынг фӕдис кодтой, ирон кафджытыл ӕмӕ ирон зарджытӕн фӕхъуыстой. Февралы ӕвддӕсӕм боны фӕстӕмӕ рыздӕхтысты, ӕмӕ сыл кад мӕгъдауимӕ сӕмбӕлдысты ӕфсӕнвӕндаг вокзалы, дидингуытимӕ, арфӕйы ныхӕстимӕ, уый тыххӕй ма уыдис стыр ӕнтыст Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕн культурӕйы национ культурӕйы минӕвӕрттӕн сӕ гастролты рӕстӕджы. 1962 азы Хуссар Ирыстоны партийы сӕргълӕууӕг ома иумиагӕй Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ слӕууыдис Чиоты Иосиф. Уый зынгонд лӕг уыдис, стыр авторитет уыдис уыцы лӕгӕн Хуссар Ирыстоны. Мӕнӕ Къуайса ӕрзӕткъахӕн управлени чи уыдис, ӕй ӕрвӕрдта бындур, йӕ фыццаг къухдарӕгӕнг дӕр уыдис. Ӕврӕзта Джаварӕхи сусӕг куыст, бирӕ ӕнтыстытӕ йын уыдис, фӕлӕ 1955 аз акодтой Калакмӕ, Тбилисмӕ, Гуырдзыстонмӕ ӕмӕ уым снысан кодтой министрӕй. Уый фыццаг мӕ ӕвӕццӕгӕн фӕстаг хатт ирон лӕгӕн кӕд радтой ахӕм бӕрзонд чин. 1962 азы фӕстӕмӕ рыздӕхтис Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ ссис Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнӕг. Уым дӕр бирӕ ӕнтыстытӕ уыдис, уый тыххӕй уыдис инициативон лӕг, кӕд рӕстӕг тынг стыр нӕ уыди, фӕлӕ гыццылтӕ тынг хӕйрӕгдӕр вӕййын чмӕ бирӕ архайдтытӕ бантыстис, бирӕ ӕнтыстытӕ, бирӕ стӕртӕ сарӕзта хорзӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ абон дӕр йӕ номыл ис, мӕнӕ раздӕр Суворовӕн кӕй хуыдтой, ирын Чиоты Иосифы номхӕсты ӕвзонг. Ӕвзоз ма апрелы мӕй банысан кодтой 40 азы Хуссар Ирыстонӕн автономи куыд кӕй радтой, ӕвсе бӕрӕгбон банысан кодтой, стыр мадзӕлттӕ уыдис, уыдиджы митингтӕ, уыдиджы спортивон архайдтытӕ, рауагътой сӕрмагонд фотоальбом. Мӕнӕ стӕм библиотекӕйы мӕ альбом дӕр ис гӕнӕн фенын асыран. Моисеимӕ 1962 азы Чиоты Иосифы хъӕппӕрисӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕрвыста ссыди сӕрмагонд машинӕ, афтӕ схуынгӕ рентгенофлюорографи чи бӕрӕг кодта, адӕймагӕн йӕ буар ахӕм машинӕ. Сӕмӕ раздӕр уый размӕ сӕмӕ хъуыддаг сарӕзта, сӕмӕ рентген систа скӕнта дӕ. Улӕфӕнтӕ флюорографи хъомӕстойс рынчындонмӕ, уый кӕмӕн нӕ уыдис, бирӕтӕ сордысты дӕрддзӕф хъӕуты, фӕндаг дӕр сӕм нӕ уыдис, мӕ сӕм ӕрсыдайкой Цхинвалмӕ тыххӕй нӕхъӕн бон фесӕфтой, бирӕ хатт-иу дыккаг бон дӕр хъуыди баззайын. Мӕ машинӕйы фӕрсы хъӕутӕм байдыдта сӕ машинӕмӕ, адӕмӕн бӕрӕг кодтой сӕ ӕнӕниздзинад. Афтӕ схуынгӕ диспансеризацийӕ. Мӕ бирӕ ахъаз фӕци, бирӕ хорздзинад радта адӕмӕн сӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Ӕвщаз йӕ куыст парахат кодта Хуссар Ирыстон зонадон институт, сарӕзта дыууӕ экспедици, иу уыдис археологон экспедици, иннӕ та уыдис этнографион экспедици. Археологтӕ куыстой Тлийы ӕмӕ Леуахийы рӕтӕджынтӕ кӕм уыдысты, уымӕ этнографи та чи архайдтой, уым та бӕрӕг кодтой зӕронд хъуыддӕгтӕ, зӕронд ӕгъдӕуттӕ, зарджытӕ, фольклор бӕрӕг кодтой, дӕрддзӕф хъӕуты ма сӕ фыстой, семӕ сӕ абоны бон ног фӕлтӕр, абоны фӕлтӕр зоной ӕмӕ сӕ ахуыр кӕной. Сӕрды мӕйты Хуссар Ирыстоны бакодтой туристон сезон. Зӕгъӕн, хъӕмӕ советон хицауады дихтӕ уыдысты, нӕхъӕн советон хицауад уыдис дихтӕ хицӕн сӕрмагонд туристон маршруттӕ. Хуссар Ирыстон нӕ уыдис 44 маршрут. Уый диссагатӕй Рукъы сӕрты рахызти, стӕй ӕрцыди Цхинвалмӕ, Цхинвал та дарддӕр ссыди Гуырдзыстонмӕ. 44 маршрут. Иумӕ ӕрмӕст августы сӕ уыцы фӕндагыл арӕзтысты 2000-ӕй фылдӕр уырыссаг туристтӕ. Сты дард горӕттӕй, Уӕрӕсе, иумиаг стӕйттӕ горӕттӕ уыдис алкӕцыйӕ дӕр уыдысты. Мыслам родмӕ кадимӕ ӕмбӕлдысты, бынӕттон цӕрджытӕ уыдтой, зонгӕ кодтой ӕгъдӕуттимӕ, зонгӕ кодтой ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтимӕ, архитектурон объекттимӕ, афтӕ дарддӕр. Ӕвщаз ма Хуссар Ирыстонмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы фысджытӕ, зынгонд авторитетон делегаци уыдис, уыди дыууӕ июнь. Уыдонмӕ уыдысты Твардовский, зынгӕ уырыссаг фыссӕг, афтӕ ма сылгоймаг поэтесса Юна Мориц, афтӕ ма Реленко, Доризо ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты ногзауты лагерь, пионерский лагерь, бӕрӕг кодтой эмальпроводы архайд, электровибромашина, фембӕлдысты ӕхсӕнадимӕ, куы зӕгъӕн хъӕуы фыстимӕ дӕр фембӕлдысты ӕмӕ сын балӕвар кодтой Хъотайты Гришайы арӕзт ныв, кӕцы хуындис «На заре космической эры». Мӕ хорз тӕлмӕнтимӕ ацыдысты сӕхимӕ фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ. Уый ссӕдз традицион уыдысты афтӕ ивгӕ гастролтӕ октябры мӕйӕ Хуссар Ирыстоны театры коллектив асты Цӕгат Ирыстонмӕ, Сӕзӕхъӕ ӕвдыста спектакльтӕ Цӕгат Ирыстоны театр та ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ, Шрон ӕвдыста йӕхи спектакльтӕ. Мӕ фӕрсы Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, театруарзджытӕ зонгӕ кодтой театралон сӕрдимӕ дыууӕ Ирыстоны. Июлы мӕйы Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад рахаста уынаффӕ, сӕмӕ алкӕцы район дӕр гом ӕрцӕуы музыкалон скъолатӕ. Комкоммӕ фыст уыдис фыццаг сентябрӕй фӕстӕмӕ Зауы Ленингоры хъуамӕ бакӕной музыкалон скъолатӕ, кӕцы алкӕцы дӕр хъуамӕ ахуыр кодтаид фондз мӕ 20 адӕймагы, 5 мӕ 20 саби. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, фӕндыди, нӕ фӕндыди сывӕллӕттӕ музыкалон скъоламӕ, фӕлӕ хъуамӕ уыдаид ӕгас ахуыргӕнинагы. Районты хистӕртӕн загътой, сӕмӕ срӕхсӕ кӕной бӕстыхай, инвентар, пъартатӕ, фӕйнӕджытӕ, къулын фӕйнӕджытӕ, афтӕ дарддӕр. Уыимӕ ма ноджы музыкалон инструменттӕ куыд зӕгъӕн. Ис мӕ ма йӕ куыст райдыдта Цхинвалы консервон завод. Иу къуыримӕджы бакуыстой, бацӕттӕ кодтой, ныддыгътой суг 10 мӕ 20 тоннӕй фӕткъуы ӕмӕ 15 тоннӕ та чылавитӕй. Уый мӕ консервон завод нӕ бакодтой, фӕлӕ бакодтой шампанский аразӕн завод. Мӕн абон ӕстӕм июны ветлаборатория кӕм ис ис шампанский исӕн завод, мӕ ауагътой ӕппӕт хъомысӕй дӕр мӕ шампанский парахат кодтой нӕхъӕн Гуырдзыстоныл. Зӕгъӕм, ма хъӕу ӕгъдау уыдис, ома дидингуыты бӕрӕгбон сентябры мӕйы арӕзтой, горӕт алкӕцы район дӕр рӕсугъд кодта йӕ уынгтӕ, рахастой равдысттӕ, арӕзтой равдыстытӕ, кӕмӕн хуыздӕр дидингуытӕ рахастой, мӕнӕ хицӕн дидингуытӕ, горшоктӕ кӕй хонынц, вӕрӕнтӕ, мӕ сӕ схастой театралон фӕзуатмӕ, мӕ сарӕзтой пъаннотӕ, кӕнӕ истӕ ныв, кӕнӕ та хӕхтӕ ныв, кӕнӕ та афтӕ стыр-стыр. Искӕй къам-иу сарӕзтой, Ленины къам кӕнӕ та Сталины къам, рӕсугъд ӕвдыстой мӕ, хуыздӕр чи сарӕзтой, мӕн-иу радтой ӕхсайы преми. Уый ссӕдзмӕ тынг фӕкарз сты ахастытӕ Советон астӕу ӕмӕ Америкы астӕу, мӕнӕ афтӕ схуынгӕ Карибский кризис, уый цъус фӕстӕ уыди, фӕлӕ йӕ хатдзӕгтӕ уырдӕм ссыдысты. Фӕлӕ уал уый ссӕдз байдыдтой вӕрын атомон ракетӕтӕ, нымӕ сӕ сӕвӕрдтой Америкӕ, Турчы, мӕ уыдон ныхмӕ та сӕвӕрдтой ракетӕтӕ Хуссар Ирыстоны. Мӕнӕ ис Знауырмӕ куы фӕсӕсат, ахӕм джис дӕрддзӕф Къуыдары хъӕуӕй хонынч. Мӕ уырдӕм баластой фараст ракетӕ, кӕдон комкоммӕ снысан кодтой Туркмӕ, Америкӕ ракетӕты ныхмӕ. Уый куыд зӕгъын стыр тасдзинад равзарын кодта бынӕттон адӕмӕн, уый тыххӕй мӕ райсом рахъалдыстмӕ кӕсынчмӕ хъӕдӕй ракетӕтӕн сӕ цъуппытӕ зынынч. Адӕм тынг фӕтарстысты уымӕ, гӕймӕ райдау хӕст, фӕлӕ Хуыцау фӕрсы уыцы хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг сты сабырдзинадӕй, уыцы афтӕ схуынгӕ Карибский кризис Кубайы фӕцис, мӕ алчидӕр йӕ бынаты ӕрбадтис мӕ сабырӕй ссыдис бынӕттон сӕрд. Октябры мӕйы Цхинвалы цӕрджытӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ раздӕр автостанц кӕцы уыдис абоны Лужковы уынгыл, абон йӕ бынат ис Домбита кӕй хонынц, уыди автостанц, ма адӕм бахатыдысты сӕм ахӕссой ӕфсӕнвӕндаг вокзал кӕм ис, уыцы бӕстыхаймӕ. Уавӕртӕ хуыздӕр уыдысты, уӕрӕхдӕр бынат уыдис, уыди хӕрӕндон, уыди улӕфӕн бынӕттӕ, уыди афтӕ дӕ фӕндаггӕгтӕ кӕм ӕрӕвӕрой, дӕ чемодантӕ. Мӕ уырдыги рахастой, абон ӕфсӕйнагвӕндаг кӕм ис, абон дӕр ма кӕм автостанц ӕврдӕм. Октябры мӕйы Суанонты сӕди сауагъта радон ӕмбырд, йӕ сӕргълӕг уыдис уыцы сӕдисӕн Гаглойты Арсен. Мӕ нывӕзттӕ кодтой ӕрцӕугӕ азы сӕ нывӕзтытӕ бӕрӕг кодтой, сӕхимӕ хӕслӕвӕрдтӕ истой. Мӕ уыдис Къӕбысты Нестор, кӕс йӕхимӕ райста ахӕм хӕс, ома ног азы 1960 азы амарджын ис 6 арсы, 12 бирӕгъы мӕ ӕртӕ руварсы. Тынг стыр диссаг уыд, уый тыххӕй ӕмӕ нырма бӕрӕг нӕ уыдис уыйас арс иумиагӕй Хуссар Ирыстоны фӕзынджын, фӕлӕ йӕ афтӕ уыдис, алчидӕр арӕзтой планыл, нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ суанонты сӕдистӕ сӕхимӕ хӕслӕвӕрд райстой. Зӕгъӕн хъӕуы ма ис рӕстӕджы советон хицауад, афтӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад дӕр архайдтой семӕ пропагандӕ, информаци ссӕуа адӕммӕ. Сӕдӕйы бӕрц, сӕдӕйӕ фылдӕр уыди ӕрмӕст постхӕсджытӕ Хуссар Ирыстоны мӕджы 36 куыстой Цхинвалы. Афтӕ ма парахат кодтой радио дӕр, алкӕцы хъӕуы дӕр, ахӕм хъӕу нӕ уыди, мӕджы радио ма уыдаид. Телефоны базинад дӕр парахат кодта, ӕвсиаз 1960 азы алы сельсовет дӕр уыдис, телефон ӕрмӕст ма нӕ уыди Синагуры. Мӕ уый дӕр азы кӕронмӕ сарӕзтой. Хъыгагӕн, азы кӕрон ӕвирхъау хабар ссыдис, ӕстӕсӕм декабры йӕ сӕрды ахицӕн ис зынгӕ ӕвзонг поэт Гайты Евген. Уый уыдис Цӕгат Ирыстоны, ссыди Цхинвалмӕ, ам бинонтӕ ӕркодта. Стыр ӕнтыстытӕ йын уыдис йе сфӕлдыстады, фӕлӕ сфӕнд кодта Къостамӕ Нармӕ бахӕссын йӕхи арӕзт гыццыл бюст, Къостайы бюст. Сӕмӕ сфӕнд кодта зымӕг астӕу ссӕуын уырдӕм, фӕлӕ кӕнӕ зӕрдӕ афтӕ уымӕ домӕ Нармӕ бахӕссой, мӕ фӕндагы зӕйбын фӕцис мӕ фӕмардис. Хъыгагӕн, ахӕм ӕвирхъау хабар, ахӕм трагикон хабарӕй фӕцис 1960 дыккӕгӕм аз.